Tanden leq jelo puase hari Tasu'a. Barang hari Tasu'a. Kan? Tanggal 9 bulan Muharram. Nah, ie toq ngadaq, dakaq ndeq niatang puase Tasu'a. Mauq wah niki jamaah. Ndeq mbine lamun tiang ngiring pelungguh senamian taek leq masjid, mule yaq diminta tame leq masjid yaq sembahyang tahiyatul masjid. Laguq dimin taek leq masjid, wantaq mulai dengan sembahyang berjamaah. Akhir ndeq tiang pelungguh senamian jalanang secara khusus solat tahiyatul masjid. Napi sembahyang saq tegaweq no anden sembahyang Ise, ie wah to mben temauq pahale sembahyang tahiyatul masjid, mben temauq pahale sembahyang Ise. Nah, pedas jamaah tanggih. Nah, sengaq jari kaluq-aluq masjid sembahyang. Dakaq saq ndeq sembahyang tahiyatul masjid, pokok sembahyang ie wah jari kaluq-aluq niki. Atau hari Asyura, mberan hari Asyura, tanggal 10 bulan Muharram. Perlu teketaon aran jelo-jelo hari besar Islam, jamaah tanggih. Mbe teparan aran hari putih? 1 Muharram. Hari putih. Setiap tanggal bilang bulan, tanggal 13, 14, 15. 13, 14, 15. Hari putih, melah. Araq teparan aran hari hitam. Mberan jelo bireng. Ya? Tanggal 27, 28, 30. No, ya kan? Hari gelap, hari hitam, jelo bireng, lantaran di waktu seno Menah taun ndeq? Menah taun ndeq? Peteng taun ndeq? Bireng. Nah. Media teketaon dalam hari-hari niki jamaah tanggih. Nah, kedue basen Imam Ibnu Hajar aran jamaah tanggih. Nie jaq bebase lamun teniatang jaq. Sahajaku puase kadaq Ramadan dait puase hari Tarwiyah karena Allah. Baruq mauq pahale kadaq dait pahale hari Nabi jaq juaq saq sunat niki. Araq ulama bepasengan beraran Imam Nawawi dait Imam Asnawi niki jaq. Lamun niatang deduaq, deduaq ndeq naraq mauq. Nah, mbeq tetu tiang pelungguh tanggih. Mun deduaq teniatang sahajaku puase Ramadan kadaq serta puase jelo Tarwiyah. Tarwiyah ndeq temauq, kadaq ndeq temauq. Lantaran ndeq mbine, ye basen maraq entan dengan saq sembahyang Ise sekaligus mbin sembahyang Ise, mbin sembahyang qobliyah nyata. Ndeq tetao mbin sembahyang fardu, mbin sembahyang sunat. Nah, niki basen ulama saq baruq. Laguq saq mbeq-mbeq yaq teturut jamaah saq penting ilmunya. Yang penting ilmu jamaah tadi. Nah, sangkaq ie pun wajib laloq ngaji. Padahal sampun tiang matur. Lamun jamaah bini, seharusnya jamaah laki lueqan. Mbe lueqan kancen mama hadir? Ya. Nah. Oh, lueqan kamu menu endah tao di luar. Oh, bisa bau, kan? Berembe ampoq tiang matur maraq niki, lantaran lamun pelinggih-linggih jamaah bini maraq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuncin surge dengan nine araq empat. Nah. Al-mar'atu iza shallat khamsaha, dengan nine lamun sembahyang, sembahyang pardu saq lime waktu, subuh, Zohor, asar, magrib, isya. Apalagi taq sembahyang sunat, apalagi taq tao sembahyang tarawih endah ketemen. Sembahyang pardu saq lime waktu niki. Tindoq terus. Wa shamat syahraha, terus lamun dateng bulan suci Ramadan, adeq puase sebulan Ramadan. Pire tande puase bulan Ramadan? Pire? Aja deh. Kadang-kadang 24 jelo puase 6 jelo jadi jari. Ni saq bajang-bajang kene tiang. Nah. Demen dateng bulan Ramadan, adeq saq tiang lanang puase. Napi lagi tiang pelungguh ben tao puase sunat endah. Ben dimin ndeq man-man endah yaq dateng bulan Ramadan wah taq melet, sere, juru mati noh dateng bulan Ramadan. Ketelu manik Nabi, wa hafizat farjaha. Adeq tao-tao jagaq diriq, tao-tao jagaq kehormatan. Nah. Ndeq mbai ngeretuk angen dengan nine ojok mame lain selainan siq semame. Nah. Dendeq saq laun dimin semame tebilin jok Malaysia. Ngojek ni ente nambang jamaah tanggih. Tao-tao jagaq kehormatan. Saq keempat, wa ata'at zaujaha, mun taat leq semame. Tadkhul min babin, tadkhul sa'at min babil jannati, min abwabil jannati. Lawang surge saq baluq eraq, pilih embe-embe langan mele tame, menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Ande ndeq dateng jamaah te leq pengajian. Bareh de semame saq lalo ngaji, bareh ie ajak. Ya, potang kene seharus lueqan dengan mame dait dengan nine. Wah de tajak entan nemet jamaah bini. Wah de tajak siq semame, de pire paling lueq entan dengan nipas. Lah, ndeq pelilaq lalo. Nah, justru maraq niki jamaah. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabur rajulu ala salatihi, summa ba'da dzalika ala nisaihi." Paling julu yaq tecek eraq jamaah. Paling julu yaq tehisab leq dengan mame ala salatihi, sembahyang. Bareh turus masalah puase. Laun turus masalah sedekah, zakat, haji, paling julu masalah sembahyang. Sah dait ndeq tan tegawe. Nawan saq selese tecek juluq niki, summa ba'da dzalika ala nisaihi, kemudian wah niki berembe tanggung jawab nojok senine. Nah, kamu ni ndeq yen dengan wudu. Salah tane gawe wudu. Mun ente kene jamaah bini eraq tanggih. Nah. Ndeq wah tajah siq semame. Ndeq tiang uwah. Be semame. Berembe dan tanggung jawab dalem araq niki nggih. Ya. Nah, seharusnya jamaah laki adeq bersyukur, berterima kasih apabila kewajiban-kewajiban tiang pelungguh saq jari dengan laki lueq, ndeq temantau wajah seninen. Nah, mun araq ustad, tuan guru dateng ajahan temaraq niki jamaah nggih. Dah, mule pun jamaah laki dimin dateng ngeleket 500 ribu, selawat tuan guru. Iya, ajahan niki paling kewajiban jamaah. Ini laguq goyo jamaah laki nggih. Nuju lu waya nggih. Kembeq lantaran, oh, tetu ndeq tiang tao ajah seninen tiang. Laguq muq tiang suruq, malahan ndeq tiang suruq doang, tiang tenaq lalo ngaji ente ari. Pade ntan ndeq tao. Tengaji kedung araq pengajian. Nah, tepindahlah kewajiban pelungguh ojok ustad, ojok tuan guru jamaah. Mun maraq niki bebas tanggung jawab pelinggih. Alhamdulillah. Nah, kemudian lamun dengan nine napi yaq paling julu tecekeran? Awwalu ma yuhasabu al-mar'atu ala sholatihi. Liq dengan nine manik Nabi saq paling julu tecek sembahyang, nah, dah jamaah. Kenaq dait ndeq tan bepakean sembahyang. Kenaq tan ndeq tan rukuk, sujud, dan lain sebagainya. Wahan saq maraq niki jamaah. Aran nine doang aran timaq saq bebalu endah. Ndeq pun nine. Mun sai tangguhang semamane ajah, wah ndeq tebili mate. Mun ndeqman bedoe pasangan mangkin jamaah. Nah, sangkaq lamun dengan nine, pertame yaq tanggung jawabang masalah sembahyang. Summa ba'da dzalika ala jiranihi, ala jiraniha, nah wahan saq maraq niki berembe tanggung jawab entan isin gubuk atau liq tetanggan sendiri. Nah, sangkaq Rasulullah, lamun araq, mun kelaq jangan isiq Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, pokok mbe endah mambu adeq lalo atongang entan?" manik Nabi. "Mbe endah saq mambu? Ande ndeq goreng teri, mbe endah mambu ya?" Segubuk-gubuk leq Nabi. Lalo atongang entan. Ande jangan mbe entan saq mambu adeq lalo atongang. "Ya Rasulullah, ndeq bau katur isiq dewek niki kembeq nyalah lalo." Mun nyalah lalo, begaqan entan perai. Nah, papah saq ndeq bau isin menenai lalo atongang, manik Nabi tanggih. Semen kira-kira lalo atongang. Mun ndeq semen jaq begaqan, sontan jangan, nggih. Lah, laguq goyo jamaah. Mbe ndeq besapaq, ndeq bekewaq kance isin gubuk endah. Mbe suruq sare seniq semame endah, jamaah doang. Ade ngasih, lamun ndeq bagi zakat, ya. Ndeq caleg, tie saq julu bale tie. 3 bulan ndeq kuah bekewaq, muni, dah, nggih. Nah, maraq niki jamaah. Justru maraq atut tiang saq baruq niki, ande ndeq hadir jamaah bini, tanggung jawab tiang pelungguh sejari jamaah laki. Laguq napi jage penyebab leq tiang pelungguh? Ye lueqan doang dengan nine jamaah nggih. Mbe lueqan dengan nine? Lueqan dengan nine. Mbe lueqan dengan nine leq nerake? Lueqan dengan nine. Selapuq lueqan doang ya, jadi. Alhamdulillah. Laguq mbe alhamdulillah, syukuran niki jamaah entan saq lueq, entan tao ngaji. Alhamdulillah. Nah, laguq di antare saq empat menurut tiang paling berat adalah taat jok semame. Ie paling sekat, nggih. Murah atau ndeq? Segale entan bertingkah laku semame. Lamun ndeq menyimpang oleh ajaran agame, jamaah, ndeq tekanggo nyebeng. Apalagi taq gedek. Adeq kemos doang, adeq seneng doang. Apalagi naq jamaq-jamaq entan baraq temenu. Nakaq teduk-teduk jamaah. Lamun kenaq entan begawean dukung. Kemerariq minangan kari. Alhamdulillah. Nah, berat nekaq menu dengan taat semame. Berat, jamaah. Tanggi laguq lamun mampu jalan manik Nabi. Lawang surge saq pituq pilih, mbe langan mbe tame, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembali dan tiang matur, ye kembe jamaah ampun jangke teparan hari tarbiyah, arti tarwiyah, mikir. Napi? Napi? Mikir. Berpikir. Lamun hari Arafah, artinya mengenal atau mengetahui. Nah. Kembe jamaah, sehingga tiang pelungguh disunatkan untuk berpuasa hari tarwiyah, puase endah hari Arafah, berdasarkan makne uleq saq baruq niki. Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, lamun sebut aran Nabi selain Nabi Muhammad, ndeq kirang meneng, ndeq kirang teduh. Nabi Ibrahim sugih Nabi Ibrahim, laguq sugih lume. Bembeq doang sila ndeq tao rekeng, maren ulet tuan, bilang lebuk lebak jamaah, kebon bangket. Ie doang ngepet, laguq murah. Entaq perlu araq lime enem ngelungsoq, pade uang dia. Mbe taoq mauq dengan sugih maraq niki, yo, nggih. Nah, muq sugih niki kocap cerite laeq jamaah jangken bekorban. Pire siq bekorban? Bembeq doang 1000. Muq sampi siq bekorban endah 300. Onte 100. Ya, dah. Mangkin tiang pelungguh kire-kire sai araq saq bekorban. Ya. Lueq anen tante tanjaq empaq korban doang tiang pelungguh tadi. Mazhab Ibnu Abbas, yakni pisaq isiq Rasulullah. Ie bebase, isiq dengan bekorban jaq kan, bembeq kiblas. Kiblas biase deh? Ya? Kibas apa kiblas? Sebenar mun bahasa Arab jaq kibas. Kibas. Niki yang aslinya. Laguq araq mun ngerek care Pak Danda jaq silaq no bejejale sede aran tisi. Maicuk. Apa arti icuk bareng? Ama imuk. Kibas. Nah. Bekorban kibas, bembeq, sampi, kaum. Nah, niki siq dengan kibas. Ada siq dengan bekorban. Laguq lamun saq ndeq araq lalo isiq, Kanggo trekeng tuah bekorban isiq sawung. Araq bedoe sawung. Nah, mun ndeq naraq laloq bembeq jamaah, basen Ibnu Abbas, baq, ie isiq dengan kanggo isiq sawung. Laguq lemaq lat misal lamun temampu, poq araq siq tebeli bembeq, malik bekorban siq bembeq. Nah, laguq mun ndeq naraq laloq jangke temate, trekeng tuah bekorban. Nah, arah jamaah bini mun sekedar rajin sawung jaq sekedar jani arah. Manuk mame aran sawung. Namun niki siq bekorban Nabi Ibrahim 1000 ekor kibas. Tentuk isiq sampi 300, onte 100. Mun taq peraji silaq jamaah pire jute. Onte doang jamaah. Andin taq juan onte, mauq taq meli bebalu araq 15 ya watang nggih. Nah, jangke malaekat bengaq kagum, napi lagi manusie. Nabi Ibrahim saq meni lalo dia. Bebase Nabi Ibrahim, "Oh, lamun kibas 1000, sampi 300, onte 100, nyalah aran. Ndaq arti leq aku. Waye naran, andin kaq bedoe anak." Berembe jin anak jamaah tanggih. Mung kaq teperentah bekorban, ado mung kaq bedoe anak yaq korban. Basen Nabi Ibrahim. Kebetulan waktu niki jamaah ndeq neman araq bije. Sementare bijen saq langan Siti Sarah, aran due sebini jamaah tanggih, Siti Sarah dait Siti Hajar. Sendeq neman iniq bedoe bije laeq jamaah jangke Siti Hajar berumur 90 taun. Nabi Ibrahim 120 taun. Baruq-baruq selesai besunat. Araq 80 taun umur ape besunat jamaah. Ande nani dengan berumur 80 taun kok taq sunat ke berbeda. Marah-marah angan tukang sunat jaq bagi tegen ada ndeq niki jamaah nggih. Sini saq timin tetegen ngase. Silaq Nabi Ibrahim, ante tang bedoe anak, ye ntan dengan, jamaah besuruq ntan dengan. Ni kembe lo nyembang-nyembang doang ni jamaah tadi. Yo, sai kance kaq merariq. Yo, lamun araq pekayunan ye silaq, jadi Siti Hajar, kebetulan Siti Hajar niki budak mauq tehadiahin laeq siq Raje Mesir. Nah, laguq dimin kayun yaq merariq merangkat mun pemerdeka sekeno jari budak, berarti tetep status maraq ntan manusie saq ndeq jari budak maraq ntan tiang tunggu. Engkah tekanggo tujuan endah temen. Nah, mauq bije jamaah tanggih bepasengan Nabi Ismail. Dimin wah berumur 7 taun Nabi Ismail saq berinaq leq Siti Hajar. Nah, basen separo ulama jaq 13 taun. Nah, malem tanggal 8, maraq bian tanggal 8. Mesare, di kadar mesare? Indo. Mesare toton ngimpi. Lunasi nazarmu, wahai Ibrahim. Ape ntan kuah bejanji, ape ntan kuah benazar? Nah, mikir. Nah, ye pade paran jelo, napi arti tarwiyah ne? Jelo berpikir. Ya, apakah saya punya mimpi dateng oleh Allah Ta'ala kenu, ataukah dateng oleh setan? Malik maraq laun tanggal 9. Ngimpi malik, lunasi nazarmu, janjimu. Nah, melengone, oh iye, Allah Ta'ala uleq dateng perintah seni. Nah, ye pun teparan hari Arafah, Arafah artinya mengenal. Mun wikanan. Arafah, makrifat pade kenanya. Maraq laun tanggal 10, malik ngimpi maraq saq baruq. Nah, akhir totoq melaksana penyembelihan Nabi Ismail alaihissalam. Ye pun teparan tanggal 10 niki hari nahar lamun bahasa Arab. Hari penyembelihan. Nggih. Nah, beterus sipang tali, sine tebecang, sipang ladik jamaah nggih. Nah, terus sentiring oleh Mekah dong tong. Di sekeq taoq beraran-aran Mina. Masih ada ini jamaah? Masih diiling? Tapi kena ngiling. Hah? Inget. No, sangkaq ye pot kena mun temeringet, tang matur pekiling. Ndeq tang matur pengiling ye. Tiang matur pekiling. Mun dengan tang nggih. Nah. Iling pelinggih, inget pelinggih, saq paran aran Mina niki jamaah saq luaran haji selapun terbayang dua jamaah nggih. Ya, ya pun dimin diinget ruan anu melet doang lalu. Ndeq de melet jamaah saq baru nggih. Ya. Pokok selapuq dengan saq beriman, tebel iman, ya jamaah, ndeq naraq dengan ndeq melet lalo jok Mekah. Munasang. Nah, laguq goyo, piran jaq araq, nggih. Dengan uleq-uleq jok mau tedatengin, teselaman-lamanin, teziarahin, tunas dulu Bapak Napi cerite pelinggih saq lumbar, oh, lumbar haji. Aduh. Ndeq ye telayu ni. Ndeq ye telayu ni, kepanas luar biase. Mudah-mudahan ndeq ndai si anak ya iku ni jamaah. Nah, ni jaq anu. Ya tipis gati iman jamaah tadi. Kurang lebih 5 kilo, paling lueq 7 kilo ojok Mekah. Niki Mina niki. Ye, tipan ngiring Nabi Ismail mamin. Nyekan sadiq langan canggih. Sepale lalu desak mati di perintah neneq suruq. Mene-mene nanak tendah ya tegorok, tendah ya menggoda Nabi Ibrahim, jamaah nggih. Kapek si Nabi Ibrahim. Setan niki menyingklang, jamaah nggih. Nah, kali menggoda sai tang Siti Hajar. Momot bete ni. Kembe no anak lado tampah no si amaq. Yok segera araq cerite amaq tampah anak kan. Maq gorok anak kan. Ya, ie pun jauq lade kone. Ie ampun jauq tali sineq becang. Ya kembe pun neq gorok anak. Ie tesuruq siq neneq, ya uni. Ya sangkaq lamun perintah Allah Taala, ya aku doang tegorok. Mun perintah neneq, ya rede. Ndeq bau isin pengaruhi. Nah, terus kari tipaq Nabi Ismail. Deh, nyingklang-nyingklang be bedian tao tampah uni. Oh, ndeq naraq cerite amaq yaq gorok anak, ya. Andin saq naq gorok jaq kembe jaq, ie tesuruq, ie teperintah siq neneq, ya. Ya, sangkaq men Allah Taala perintah jaq. Perintah Neneq ndeq tekanggo ndeq jalanang. Ite kaq saq tetampah rede kuni. Nah, ndeq ite tetampah siq amaq teberbede. Lah, kebetulan ndeq narasi tebeli sapi jadi korban. Ndeq taraq bani setaat-taat ampoq. Laguq Nabi Ibrahim maraq niki kelampaq. Uan sekeruan ndeq bau sin pengaruhin tibalah. Tuh, ndeq Mina. Lendang korban, teng nggih. Lendang penyembelihan. Nah, to terbuka. Nabi Ibrahim, "Ya bunayya, wahai anak, inni ara fil manam, wiq biang wah kengimpi piran saq tindoq. Inni azbahuka, fanzur madza tara." Aku teperentah yaq sembelih, yaq goroq kamu. Berembe menurut kamu? Ya abati if'al, wahai bapaq, if'al ma tu'mar, daweq silaq dekaji laksana. Napi ntan pelinggih saq teperentah siq Allah Taala? Satajiduni insyaallah minas sabirin. Kaji yaq dekaji panggihin kaji. Napi kenan panggihin? Apa jamaah berombok? Lamun dengan seatasan siq ite panggihin uni. Lamun ite saq bawaqan jok dengan seatasan jaq cundukin uni. Nah, to tao ketepanggihin oneq siq Tuan Guru, to ketedait siq Tuan Guru. Nah, lamun ite jaq to kecundukin Tuan Guru. Anu, canggih. Ya, ndeq saq kene lah, jelo anu tang lumbar geleng deh. Iya, pelumbar diri, ndeq tao adat emang. Dekaji panggihin, kudaq panggihin kaji dalem keadaan sabar, daweq laksana. Oh, mun ite yo ndaq, segera ndeq tampah lalo. Nah, lamun nu bagus. Cume ampure mami tiang matur sekediq. Araq entan tiang bepesen, araq entan tiang yaq berwasiat sendeq man tiang tegorok. Awak tati ape? Ampure pertame, dedet siq dekaji becang. Kembeq lantaran lamun ndeq kuat siq becang, kaji bareh ngerupuk kaji. Oh iye, beng sakit pekayunan pelungguh. Iye, beng sakit tangan bareh. Baruq tekenoang doang ladeq wah taq ngerupuk. Dedet siq dekaji becang. Wow. Kedue, bawaq andang muan kaji. Dende tiang andang atas, bawaq andang pegorok. Lantaran lamun tiang andang atas, dimin desriuang, dimin serminang tiang. Periak pelinggih burung telaksana laun. Ketelu, kekes kelambin. Kekes kuacen, tampe pakaian pelungguh, laun bakat ni siq daraq tiang. Iye, beng kurang pahale leq tiang. Dait laun iye muq serioqang serminang isiq inaq tiang lege bae kesusah kesedih. Oneq sehat seger lalo uleq-uleq yaq tejauqang kelambi saq bedaraq. Keempat, merang-merang siq dekaji asaq ladeq. Muq wan saq merang, pecatan nyerekang tan dekaji gorok. Adeq saq aru tiang mate lantaran dendeq tiang saq ngoneq lalo sakit tampoq tiang mate. Lah sedih tiang pelungguh mendengar wasiat, padahal kanak niki Nabi Ismail masih berumur 7 taun, bahasa separo ulama, 13 taun. Nah, kemudian tekaji ican atau debeng jari tite. Beng tangkong tiang, tipaq inaq tiang. Adeq searaq tao dimin teleq dimin serioqang tangkong tiang, ye toq gitaq tiang. Nah, maraq entan pelinggih jamaah. Kadang-kadang dimin noh merariq selesai inggas menu meni, mubiraq-iraq di semame tang bedelok tanggih. Lalo jok balen mentoaq tanggih. Ai belauq jari nane. Au, inaq kan jaq watak tengari, repot tetu. Daye, ape ya, anu, ane ne, mbe mah. Piring, dait jembung. Adeq naraq toq gitaq. Nah, jadi nggih, adeq saraq toq gitaq sangkaq kelambi tiang pelinggih debeng daican. Inaq tiang adeq naraq toq gitaq deh. Dait sampeang salam tiang tipaq inaq tiang. Muq de bebase sabar, lantaran niki adalah perintah Allah. Au. Selanjut sampunang pelinggih becerite atau bebase, berembe entan de becang, berembe entan de gorok. Laun ie to lain perasaan inaq tiang sedih mbae taq kaye. Au. Ape malik? Sampurayan. Ndaq bae de kajican atau ndaq debeng kanak-kanak saq dateng lito bekedek-kedek. Lah, lamun ie serioqang siq inaq tiang sermena, kaye entie kebeleq piran ampun tegorok kanak. Saq terakhir, sampunang lamun de panggihin, ape kene panggihin one? Meh. Bejaq lupa kan. Lamun dedait, nggih. Lamun dedait atau serminang, serioqang, cingakin kanak-kanak saq maraq ukuran tiang, nyerep pelinggih deh, lain arep pelinggih. Jari tite dendeq teleq lalo. Laun iling pelungguh, inget pelungguh ojok tiang, pelinggih jari sedih, pelinggih jari susah. Niki entan tiang matur mame, silaq pegorok. Aoq meh. Nah, laguq dimin tembe jamaah, igo yuna ini leket belong Nabi Ismail. Yo, ape aran kene ladik sini? Yo, mami, sang kurang kuat entan denjek. Atau sang kurang merang jage niki, mami. Mun cobaan liq batu jamaah, ladik plek, pleng due batu niki siq merang jamaah. Ape kene ladik seni? Batu jaq saq tegeng pleng due. Empaq jaq saq embuk ndeq bau kembe-kembe. Bejawab ladik niki jamaah. Lasing pelinggih Nabi Ibrahim suruq tiang adeq saq peleng laguq Allah Taala kene ndeq-ndeq. Jaq tebeni lalo segera sidaq tampatiang siq Allah Taala. Nah, jamaah senamian tanggih. Muq dimin saq tetu gorok cobaan kedue kali. Bismillah, Allahu Akbar. Nyelem ladik niki tanggih. Maraq ruen belong Nabi Ismail, laguq ternyate kibas. Tegadingang siq malaekat Jibril sekutika nyelem idap ladik jamaah tanggih. Laguq mun pedas-pedasang selung jaq belong kibas niki peleng jamaah. Ndeq naraq lasing cerite dengan anak gorok kanak jamaah nggih. Laguq ye tuji siq Allah Taala mbe entah kemati liq neneq. Kedua, ya tuji jamaah kesabaran daripada Nabi Ismail. Apa taat terhadap perintah mamiq atau ndeq? Ternyata saq dua niki lulus jamaah. Anden tiang pelungguh balik tiang, ndeq taq bau laksana. Kira-kira nunas? Oh iya, kok ndeq bau jadi nabi, sangkaq potong-potongan tiang pelungguh jadi. Nah, dimin serioqang isiq malaikat Jibrail, saq maraq niki belong bembeq niki peleng burung belong Nabi Ismail. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bengaq lalo. Bejawab Nabi Ibrahim, "La ilaha illallah wallahu akbar." Bejawab Nabi Ismail, "Allahu Akbar walillahil." Oh, ya, kok dia tekadu sangkaq lemaq dimin saq ya salat Idul tanggal pira? Tanggal 10 jero Ahad, insyaallah tanggih. Selaq antara takbir pertama, kedua, ketelu dan selanjutnya, Allahu Akbar. Atau dimin mulai kemalem jamaah samalem-malem sampai dengan asar tanggal 13, tetep dengan bertakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Nah, tanggih. Nah, sangkaq tesunatang tekebir, tesunatang temandi, teh mah. Walaupun dengan men sunat mandi. Laguq mandi hari raya, dendeq mandi men. Nah. Tesunatang tepuase, ndeq naraq kaitan yang satu dengan yang lainnya. Lalo sembahyang leq masjid, dakaq tendeq puase. Sembahyang. Mandi mun ndeq care, lalo sembahyang, puase ndeq care, mandi tetep sunat. Atau ndeq-ndeq tiang pelungguh senamian puase, ndeq-ndeq te sembahyang, mandi doang. Mandi doang mauq. Nah, sangkaq ndeq-ndeq kene, aro ndeq mai irap, telalo hari raya ndeq care puase, nggih, nggih. Nah, pile kita berpuasa jamaah. Mana-mana mun tendeq mauq sembahyang, ya. Ya, mandi. Ya, mentah mandi, telalo lebah tambah. Nggak bangket, nggih. Nah. Puase berembe, maraq adu tiang saq baruq, dakaq tendeq puase, sembahyang. Dakaq tendeq sembahyang, mandi. Nah, ape niat dengan mandi? Ku mandi hari raya Idul Adha. Nah, tanggih mun ndeq berkat endah. Karena raja maah tanggih mandi hari raya berkat kan. Mandi hari raya fitrah dua rakaat karena Allah. Nah, sangkaq mbe-mbe tiang pelungguh. Muq lamun tetakbir, lamun tekebir jamaah, piran oleq mulai tesunatang dengan yen serep jelo tanggal 10. Ndeq, masya Allah, keliwatan girang jamaah. Masih kelemaq-lemaq wah te, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadang-kadang biang-biang wah te rame dengan kebir. Araq. Araq doang jamaah. Nah, laguq saq girang maraq niki dengan saq ndeq care girang ngaji. Muq araq bejawab kene. Lah, kan ibadah aran unin. Mun aran kebir kan ibadah. Oh, dakaq saq masalah ibadah, tatur siq agame, tatur siq Quran. Ndaq de bebase mangkin. Aroh. Uli sere terkerang sere bagus. Silaq bejumat dua kali seminggu. Ya, asalnya tekerem sholat kan sini sholat. Tatur siq agama jamaah tanggih. Mun tiaq semele-mele timaq saq aran sembahyang, silaq nani sembahyang zuhur, araq zuhur ndeq. Bedoen waktu jamaah niki jamaah. Nah, sangkaq kesemuanya niki ampoq niat kenaq entan tiang ngiring beribadah, adeq te ngaji. Pire kali tetakbir lamun sembahyang Idul Adha atau Idul Fitri? Rakaat pertama? Pire? Rakaat kedua? Lima. Andin sembahyang maraq entan saq sembahyang qobliyah subuh, be andin. Bah. Mun te ndeq tao atau mun te ndeq mele jamaah, aran anu sunat. Ya udah maraq entan dengan saq sembahyang qobliyah subuh, entan sembahyang dua rakaat kanggo masih niki jamaah tadi. Laguq paling afdol jamaah ratu tiang saq baru. Ini araq tuh mah terjadi. Ini di bagian wilayah Larang Laut. Isiq jarang tegawe ya ruan niki sekali setahun, mulai rakaat pertama ndeq cara takbir imam pituq kali. Imam takbir Allahu Akbar. Nah, doa iftitah seno terus langsung baca Fatihah. Surat terus. Nah, di rakaat kedua jaq takbir lima kali. Rakaat saq biasa. Dimin salam ribut jamaah niki. Apa jarin sembahyang tenan ni? Nah, ya sunat ni kandeng menu entan ndeq kembe jamaah, anu parang sunat, cuma ndeq mauq pahala sunat. Laguq sisan ndeq wah ngaji, imam niki muq juan Sayyidina Ali. Sepi, sepi, ada berembe entan ndeq sepi, sangkaq tedoq juluq ni sepi seberaq. Nah, meni entan dait Sayyidina Ali, goyo ndeq wah gawe menu entan. Adeq saq bedoe ilmu dendeq girang bejuan, tiang keren tang bejuan, ya, mah. Araq wah dateng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, nunasang mamiq, napi tumben lalo? Kan, anu, memen pelinggih tebale, tiang wah taq telu kali, tiang beseang. Muq pelinggih kena bebase, entan kanggo nderujuk, iu. Astagfirullahalazim. Tiang tuntut ke dunia akhirat dunia. Nah, laguq selamen tiang bejawab, misal anden tiang teketuan, tanggung jawab tiang eraq Allah Subhanahu wa Taala. Berarti lamun salaq entan tiang, tiang tanggung jawab. Laguq lamun tiang ndeq wah kena menu, muq juan-juan, jamaah lagi. Ndeq tang mele tanggung jawab, eraq nie tanggung jawab pada naran itu. Mun tuaran telu kali jamaah tanggih, ndeq tekanggo rujuk malik tanggih. Kecuali adeq nuah merariq juluq ojok dengan lain, kance dengan lain. Muq wah tepergaulin, semaman saq murian niki, dimin wah tepergaulin mun seang, dimin wah seang, kemudian antih edah. Pira jari edah? Ya tergantung. Mun dengan nine masih produk, masih ini men jamaah senamian, edahnya dia tiga kali suci, tiga kali haid. Lamun dengan nine niki jamaah, wah ninem oat. Mo aden saq lempang, aran marantan sisuq tangan, jamaah nggih. Adeq saq bau jarangan, selampang aran. Nah, mun tepi ya peang oat jamaah. Akhir mungkah wah men. Padahal dengan masih bajang niki mungkah nemen. Anden beseang lemaq dengan saq menu jamaah, pira jari edah? 60 sekeq taun 3 bulan. Baru masih bajang. Berumur 30 taun pembesehan. Romboq 60. Harus 90, tapi lelah, lo anti sedekah. Mu adeq luah tepergaul ni endah niki jamaah isiq dengan saq kance merariq niki. Mun ndeq nuah mauq tepergauli yaq jamaah, ndeqman kanggo, ndeqman sah andin yaq dengan besuruq atau becine bute. Nah. Injak juan tiang wah tiang kene menu kanggo teruju unin tangge. Maaf, ampurayan mami tangge, ndeq tang uah samaraq niku nin tiang. Nah, laguq kadang-kadang tiang penunggu, ie pun ndeq kanggo gegabah lamun ketuan tanggung jawab dunie akhirat. Lamun tuan guru gaweq salaq, sekeq beratan tebanding isiq dengan saq ndeq jari tuan guru gaweq salaq 1000. Kembeq jamaah? Lantaran lamun tuan guru bebase, ustaz bebase, jamaah kelueq dengan turut. Mun ite jaq jamaah dakaq kenaq, mun ite baraq, ndeq sadu. Laguq mun tuan guru jaq dakaq salaq, ie base tuan guru lah muq pire dengah, lebih-lebih mun niki. Temaliq. Ya tumer, ya tumer niki tanggilah sedunie dengan dengah yang tunggu. Lebih baik kita tunda, pending. Mun kurang pas, kurang jelas, insyaallah taun murian tu terjawab. Maraq niki jamaah tanggih. Nah, beras jamaah tanggih. Nah, sangkaq tiang pelungguh lemaq, ndeq ye temau repot lalo, ndeq temau salat. Uzur lalo, ndeq kawe puase, mana-mana mandi. Mun daraq aiq bedaye, dodok tangkerong dalem. Nah, laguq galeng niki jamaah tanggih. Mudah-mudahan tanggih tepanjangan umur, tanggih bedait malik lemaq di bulan saq dateng. Amin ya rabbal alamin. Sampure, Tuan Guru, ya. Nggih. Yang merasa masalah binatang korban sebaik binatang akikah. Sedangkan jamaah haram saq bebase atau ini, pucuk lemaq kayak korban, ya, atau binatang ini jadi akikah isi. Tunasan perbedaan niki. Saq korban jaq korban, saq akikah jaq akikah. Bekeli niki ndeq bau sekaligus mben tengorban, mben tiaq beakikah. Nggih. Nah, jadi ndeq bau tes seleok maraq niki jaq nggih. Nah, araq soendah taun saq tekanggoang niki sekaligus, sekaligus. Mandi saq lemaq jamaah jelo Jumat, sunat dengan mandi jelo Jumat. Kemudian, ya, mandi hari raya. Terus dengan nine, ya, to, ya, mandi men. Sekaligus, ie to, mandi haid. Barang dalem taun dalem mandi haid. Biase saq girang jaq dengan saq toaq-toaqan, ie to nyeruan, nggih. Ndeq nani telage haid punin. Sahadaqku mandi wajib, serte mandi Jumat, mandi sunat Jumat, serte mandi hari raya atau Idul Adha. Karena Allah. Jari mas sapuq niki sekali temandi, sekali niat tanggih, takaq saq pire-pire tekali sekali temandi. Laguq paling afdol yaq entan dengan nanti saq menyendiri. Sahadaqku mandi wajib haid. Terus mandi Jumat kali. Sahadaqku mandi Jumat sunat karena Allah. Nyelem. Mandi terus. Sahadaqku mandi Idul Adha. Haid malik. Nah, niki tanggih ya, to, saq ulama maraq niki ya, akikah, akikah, kemudian korban ya, korban. Benar jamaah nggih. Enggak. Nah, ya sudah. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقنا العلم والعمل والإخلاص. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله. ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Iya kan? والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.